Ilitsoqqussaralugu oqaatsit ulluat nunarsuaq tamakkerlugu februaarip 21-ani malunnartinneqartartoq Sisimiuni malunnartillugu Minngortuunnguup Atuarfiani unnukkut saqqummiisoqarpoq. Uku immiussat unnuk taanna immiussaapput, saqqummiinerillu annerusumik malittarineqarmata isiginnaagassatit assiliartaqarpallaanngillat, saqqummiunneqartulli tusarnaarsinnaavatit. Saqqummiisussatut aggersarneqarsimasut tassaapput oqaasileriffimmi pisortaasimasoq maannakkulli soraarneq Karl-Kristian Olsen Puju. Saqqummiigamilu qulequtaraa oqaatsinut politikki oqaatsinullu inatsisiliorneq. Inissiaatileqatigiiffimmi INI-mi allaffimmiu Evelyn Frederiksen aamma aggersarneqarsimavoq, saqqummiinerminilu qulequtaraa sullissinermi oqaatsit atorneqartut. Kiisalu ukiuni 17-ini nunani allani najugaqartarsimasoq, ukiunilu kingullerni qulini Alaskami najugaqarsimasoq Maligiaq Patelia saqqummiivoq, qulequtaralugu oqaatsigut qanoq pingaaruteqartigaat. Aallarniutigissavarpulli saqqummiisoqarnissaanut aaqqissuisuneersoq Ulrik Maki Lyberth, tamatumalu kingorna saqqummiisinneqartut tulleriiaarlugit tusarnaarsinnaavatit. Tikilluaqqusillunga oqaatigissavara, tassa oqaatsinik pikkorissaavimminngaanniit aaqqissuisuuvugut taamatut unnummik oqaatsigut pillugit sammisaqartitsinissatsinnut. Taamatullu aamma ilitsoqqussaralugu oqaatsit ulluat eqqorlugit taamatut aaqqissuussiniarsimavugut. Qujanartumillu aamma saaffiginikuusakka maannakkut saqqummiisussat peqataajumallutik aamma akuersinikuummata assorujussuaq qutsavigaagut. Taamatut naapillattaalernitsinni, taamatut aalajangernitsinni unnummut aaqqissuussinissatsinnut eqqartuinikuuvugut, qulequttat assigiinngitsut eqqartornikuuagut, aamma qujanartumik Taseralimmi aaqqissuisartunut pisortaq Nuka taassuma siunnersorpaatigut aalajangersimasunik qulequtaqaqqulluta. Tassami soorlu aamma oqaatsigut pineqaleraangata sorpassuit aamma qaffakaatinneqartaramik. Allaat oqaatsit nuannerpallaanngitsut immaqa atorneqartarsinnaallutik oqaatsigut sammineqaleraangata. Aamma nalaatsornerinnakkut qujanartumik KNR-i aallakaateqqisarmat, aallakaateqqitat, aallakaateqqinnerani imaat naammattuuillugu Laasi maani højskolemi pisortaanikuusoq, Lars Olsvig, aamma oqaatigisaa nuannarivikkakku. Maannakkut nunarsuarmioqataanissarput assut pingaartinneqarpoq. Taamatullu aamma oqaatsit nunarsuaqataanitsinnut pingaaruteqartorujussuupput. Uaniuna oqaatigimmagu assut nuannarigalugu. Tassa qallunaangasorujussuit isumaqarluta qallunaajusut isikkumikkut. Tassa qallunaatut appiffigaluarlugillu ilaannikkut kalaallisut immaqa uagutsinnilluunniit pikkorinnerullutik kalaallisut oqalulersarput. Taamatullu aamma nunarsuarmioqataanitsinnut akuleriartuinnartunitsinnut aamma illuusaarasannguagut maani nunaqqatigilernikuuagut arlallit. Tassa Asiaminngaanneersut nunat assigiinngitsut soorlu immaqa Filippinerit, Thailandimiut, assigisaat soorunami aamma kineserit taakkua immaqa uagutsinnut isikkutsigut qanittuararsuupput. Aamma Koreamiillunga oqartarpunga Koreamut pigatta assa kangaamiormiorporporporporpassu. Taamatut akulernikorujussuugut unaana Laasip oqaatigimmagu uagut inuiattut allanut aamma assersuunneqarsinnaasorujussuugatta. Taava immikkuullarissutigut oqaatsigut tassa taakkuupput uagut ilisarnaatigut. Taanna assorujussuaq torrallallugu oqaatigivaa. Taamatut oqaaseqariarlunga taava aamma oqaatigissavarput isumaqatigikkanneratta. Ilitsoqqussaralugu oqaatsit ukiuat ulluannaanngitsoq, tassa ukiup sinneranut aamma periarfissaqaratta assigiinngitsunik qulequtsiilluta imaluunniit eqqartorusutassinnik saqqummiussaqariarussi ulloq alla aamma taamatut aaqqissueqqissinnaavugut. Taavalu itisilernerullugit immaqa arlaatigut itisilernerullugit eqqartuisinnaalluta. Taamatut oqaaseqalaarlugu tikilluaqqeqqippassi taavalu oqaasertaqartoq imaluunniit saqqummiisussamut siullermut tikilluaqqullugu Puju Karl Kristian Olsen, takanna. Danmarkimi imaattup UNESCO-p aalajangeramiuk. Oqqaavisa ukioq manna. Oqqaavisa ukiorassagaat tassanilu sammineqarsallutik oqaatsit oqqaavisa oqaaserisaat annerusumik aallunneqassasut ilaatigut peqataatitsineq aamma sapinngisamik ileriartortitsineq taavalu eqqissineq soorlu inuiaat assigiinngitsut akornanni anguniarlugit. Tassalu taakkua ukioq kaajallallugu massakkut sammineqartussaapput. Tassunga tunngatillugu uanga pingaartissavara nunatsinni uagut massakkut oqaatsitta inissisimanerani pingaartuusoq tassa oqaatsinut politikkerput. Siornatigut ilinniartitaanermut politikki annerusumik sammineqartarpoq. Kisianni oqaatsinut politikki aalajangersarneqarpiarneq ajorluni. Taamaattumik 2001-imi aalajangerneqarpoq oqaatsinut politikki, oqaatsinut politikkiliortoqassasoq, tassalu taanna Oqaasileriffik allallu suleqatigalugit suliareerput. Taava taassuma kinguneranik oqaatsinut politikki pillugu inatsit 2009-mi aalajangersarneqarpoq. Tassalu taassuma kinguneraa avaqqutassaanngitsumik kalaallit oqaasii pisortatigoortumik oqaasiussasut. Taanna tamanit assut oqaasigeqquneqarpoq, imaluunniit tamanit paasineqaqquneqarpoq. Taava taassuma kinguneraa aamma oqaatsitsigut pisinnaatitaaffiit tamaasa sapinngisamik atortussanngortinneqassasut. Tassa ukua 2001 sioqqulluguli oqaasileriffimmi suliarisimavagut oqaatsitigut pisinnaatitaaffiit assigiinngitsut aamma taakkua tikissavakka. Taakkuuppullu uagut kisitta pinnata, aamma Danmarkip kisimi pinnani, Ajunaammioqatigiit kisimi pinnatik aamma kisianni nunani allani oqaatsitigut pisinnaatitaaffiit aamma nunani oqaasii oqaatsitigut pisinnaatitaaffiit tamanit akuerineqarmata 2011-mi tassa imaattoq nunani oqaasii pisinnaatitaaffiit pillugit FN-ip isumaqatigiissusiaani. Tassalu taanna FN-ip isumaqatigiissusia imaattoq Danmarkip atsiorpaa nunatsinni atugassanngortillugu. Aamma taanna sioqqullugu ILO 169 tassa nunani oqaasii pisinnaatitaaffii pillugit isumaqatigiissut 169 taassuma siullerpaamik akueraa inuiaat nunani inoqqaajusut immikkut akuerineqassasut. Tassa siornatigut oqartoqartarpoq ila, naammappoq imaattugut, naalagaaffimmiit innuttaagutta. Kisianni taassuma kingunerisarpaa assigiinngitsunik marlunnik oqaaseqaraanni taava taakkua naalagaaffiup Inatsisaanit atortunngortarput taamaalillunilu imaattoq. Nunap oqqaavisa oqaatsitigut pisinnaatitaaffia atunngitsoortartut ilaanni. Tassalu taanna uatsinnuinnaanngitsoq kisianni inuiapparujussuarnik taanna kinguneqartarami. Tassalu taanna massakkut avaqqunneqarsinnaajunnaarpara. Taakkua isumaqarpunga toqqissisimanartoq taakkua aalajangersakkat atortitaalernerat. Taamaalilluta imaattorluunniit, naalagaaffilluunniit, arlaatigut uperartariaqarpat taakkununnga aamma tunngavilersorluta atuisinnaagatta. Taava assersuutigalugit ilanngutissavakka nunap aqqi pillugu, nunap aqqi pillugit inatsit 1996-imi akuerineqarpoq. Tassalu tassani aalajangerneqarpoq kalaallit oqaasii nuna kalaallit atiutaat, tassa nuna kalaallit nunatta aqqi. Taakkua salliutinneqassasut Danmarkimiut, danskit imaattuit atuineranninngaanniit. Imaalillugu kalaallit namminneq nunani, nunap ilaani atorsimasaanni. Tassa imaappoq taamanikkut Sisimiut Holstensborg, Egedesminde, Julianehåb tamakkua massakkut atorunnaarput. Tassa taakkua taanna tunuliaqutaralugu. Aamma massakkut nutaamik maattuliornermi, inatsisiliornermi, kalaallit oqaasii siornatigut nunap assiliornermi aamma taakkua atorneqassapput. Tassalu taakkua aamma massakkut qangangaatsiarli Kodifikationens Styrelse akuerigai aammalu oqaasilerfiup naammasserigalugu massakkut suli imaattunngorlutik nunap assinngorlutik takkutinngitsut taakkua aamma atulersussaapput pinngitsooratik. Aamma tassa taamaalilluni taamaallaat Tunup avannaani kalaallinit atorneqanngitsumik taakkua Europamiut aqqi atorneqarsinnaapput. Tassa marloqiusamik taaguineq atorunnaarpoq. Tassalu taamaalillutik nunap aqqi kalaallisut taaguutillit kisimik salliutinneqassasut. Tassa nunap aqqanut tunngasut. Taava inuit aqqi. 1990-ikkut, 1960-ikkut kingunitsiaalu ilanngullugit ajornakusoortorujussuuvoq kalaallinik, kalaallit atiinik atortitsinissaq. Amerlanngitsunik taamatut akuerineqartariaqaraluarpoq. Tassa palasit ilagiillu apereqqaarlugit. Kisianni tassa 1990-ikkut kingorna aalajangersarneqarpoq inuit aqqi kalaallisut atorneqassasut. Piumasaqaatigalugu inunnut aterinnittunut, tassa taanna piumasaqaataasoq inunnut aterinnittunut ittoorutaassanngippata. Aamma oqaatsit isumaat mianernartut taakkua sanigineqassapput soorlu arlaat nalunngikkunnarsivaat ukiorpaalunnguit matuma siorna oqaaseq inuuneq ateritinniarneqaraluarmat taanna itigartitaavoq. Tassa Oqaatsit isummamikkut mianernartut taakkua mianerisussaapput. Taavalu aamma inuup inersimalernermini torutissaanngitsumik ateqartinnissaa. Allattaatsit. Tassa allattaaseq nutaaq 93-imi atugassanngortinneqarpoq. Taanna tunngaveqarpoq oqaatsit nipit isumaannik nassataqartut atorneqatigut tassa taaneqartartut fonemit. Tassalu taakkua aallaavigalugit kalaallit oqaasiisa nipaat tamanut atortut aallaavigineqarput. Allattaatip nutaap atortilerneratigut allaasitaaq allattaaseq nutaanngitsoq atorunnaarsinneqanngilaq. Taanna malugissavarsi. Innersuussutigineqarlunili allattaatip tunngavii malillugit pisortat allagaat allaneqartassasut. Tassa piumagaanni allattaatsimik nutaanngitsumik allattoqarsinnaavoq kisianni aamma kukkunagu. Taamatut isumalerlugu. Nunap aqqinik, inuit aqqinik, inuit aqqinik allatigullu attaveqarnerat allattaatsillu tunngavii atorlugit allanneqartassaaq. Tassa imaappoq. Tassani aalajangerneqarpoq allattaatip tunngavii nunarput tamakkerlugu atorput. Avanersuarmiikkaanni, Tunumiikkaanni, Kitaaniikkaanniluunniit. Taassuma tunngavii, tunngavigalugit taakkua tamanit atorsinnaasumik paatsuunganngitsumik atorsinnaanissaat siunertaralugu. Franskit, Amerikamiut allamiullu qanga allattuinermi atugaat taarserneqariartorneqassapput. Tassa Amerikamiut Avanersuarmiut atii namminneq allattarnertik malillugu allattarnikuugaat aamma franskit Tunumiut atii namminneq allattarnertik malillugu imaattornikuugaat kisianni massakkut taakkuinga atuisut piumagunik allaasitaap tunngavii atorlugit taarsersinnaavaat. Tassalu taamaalilluni allattaatsimut tunngaviusut tamanut atorput. Taava aamma tassa taanna erseqqissaatigeqqissaarpara. Allaasitaq atorneqaleraluarmat kisianni allaasitaq, allaasitoqaq maannamut aamma atorunnaarsinneqanngilaq. Tassa nammineq atorumagaanni aamma tunngaviit atorlugit allattoqattaarpoq. Taava allamik oqaasii, oqaasersiat aamma oqaatsit kalaallit oqaasiinik ilanngutivissimasut. Oqartoqarsinnaagaluarpoq kalaallit oqaaserinngisaat tamarmik tassaasut allamik oqaasii. Taamaattoq pingasoqiusatut immikkoortorneqarsinnaapput siullermik oqaatsit tamanit atugaasut, tamanit atugaasut. Oqaatsit kalaallisut oqaatsinut ippinnarunnaarlutik ilanngussimasut. Taavalu allamiut oqaasii kalaallit kalaallisut taaguusikkat soorlu qulimiguulik. Taakku immikkoortitikkat ilaatigut oqaasiliortunit iluatsiinnarlugit aalajangiuminaattarput. Tassa suli ilaatigut nalorniartoqartarpoq. Oqaasersiat qanoq allanneqarnissaat. Imaluunniit nalileruminaattarpoq. Qanoq ilineratigut oqaatsitsinnut ilanngutivissimanersut. Taanna ammajuaannarpoq. Taamaattumik pingaartuuvoq oqaatsit pissusiinik ilisimasarsimasut ilisimatusarsimanissaq nipit oqaatsit isumaat oqaaseqatigilerineq aamma oqaasiinermi pinnguitit pingaarutaat ilisimassallugit. Tassaniippoq oqaasileriffik suliaa. Arlaatigut nalunngilartoqarpat taava oqaatsitigut paasisimannittunik, kalaallit oqaasii paasisimannittunik, allaallu immaqa naggueqatitta oqaasii paasiniaasinnaasut, taakkua tunngavilerneqartarput. Maannamut aamma oqaaseqarunnaarpoq. Oqaatsit ilisimasaatit isersimaffiginissaat. Taava kalaallit oqaasii aamma oqaatsit avatangiisit. Oqaatsit ingerlaavartumik ineriartortuupput. Aamma oqaatsit allanit sunniuteqartarput. Pisariaqarpoq tamanna pissuseq isummerfigiuassallugu. Pissutigalugu kalaallit oqaatsit oqariartaatsit nutaat sunniuteqarneri uummaartuaannarmata. Nammineq oqaaserissanit oqaaserissunik naleqqiullugu nalilersorneqartussaapput. Tassa imaappoq uagut allamik oqaasiinik sunniuteqarutta taava uagut taakkua oqaatsigut aallaavigalugit nalilersussavagut. Tassa assersuutigalugu soorlu oqaatsit nutaarluinnaat qaqugu akuerineqarumaarnersut taanna ilaanni siusinnerusarpoq, ilaanni sivikinnerusarluni. Oqaatsit taamatut naapinneqartut ingerlaqatigiinnerilu siunertarisaarpoq ataqqeqatigiinneq aamma naligiimmik pinninneq. Tassa ilaatigut allamik oqaasiinik atulersarpoq kisiannili inussiarnersumik siunertarneqarluni kalaallisut qanoq oqaluleriartornissaq. Inuiaat ilaasa ileqqorisarpaat namminneq atuutitaminnik taamaallaat atortitsiniarneq. Ilaasali immaqa siunertarinngisaannarlugu tamanut akuliunnissaq. Oqaatsit politikkimi taamaaliornerup eqqumaffiginissaa tunuarsimarfigisassaanngilaq. Ilinniartitaanermi politikki aamma oqaatsigut politikki. Inuiaat amerlanerussuteqartuunngitsut, inuiaat amerlanerussuteqartut ilinniartitaanermi politikkianik aqqusinnaanngilaat atuutinngortarlutillu. Taamaattumik kingunerisarpaa amerlanerussuteqanngitsut oqaatsimikkut periarfissaat annikinnerulersaarlutik. Tamanna nunanit tamanit inuiaat piniartaaffii pillugit isumaqatigiissutigut atuutsinneqarsinnaavoq anguniarlugu aamma taakkua oqaatsitigut akuerineqarnissaat siunertaralugu. Nunatta isumaqatigiissutinik tamakkununnga atuutitsinerani erseqqissaatigineqartariaqarpoq pingaartumik naalagaaffeqatigiinnerup akuerisinnaasaanik atortitassanik tamanna nunatta erseqqissumik isummerfigisariaqarmagu. Tassa maannamut uanga taakkua imaattoqarpakka. Karl Kristian Olsen saqqummeereermat tusarnaariat apeqquteqarnissaminnut periarfissinneqarput. Uanili marluk kisiisa ilanngutissavagut, tassa saqqummiisoqarnerata kingorna unillatsiartoqareernerani eqimattakkaarluni oqallittoqartussaanera pissutigalugu apeqqutigineqarusuttut oqallinnissamut innersuussutigineqarmata. Uanga apeqqutiginiarpara Puiup oqaasigisaa imminut atsertarneq pillugu. Taama taasinnaavakku. Inummut narrutsaataanngitsumik atimik pinngortoqarsimappat imaluunniit narrutsaannarsinnaasumik akuersisoqarsimappat. Inuup nammineq taanna akisussaaffiginnginnerpara atsiisussat. Imaluunniit qanoq oqarta, immaqa paasinarpoq. Taama naatsigisumik, ersaritsigisumik oqaatigiinnarlara. Qanoq taanna akineqarsinnaava? Tassa atsisarneq pillugu inatsiseqarpoq. Taakkualu malittarisassaagut. Tassa malittarisani pingaarnersaavoq inummut ittorutissaanngitsumik, inersimalernerani ittorutissaanngitsumik atsiinissaq. Aamma oqaatsit aalajangersimasut immikkuullarissut atertut atorneqarsinnaanngitsuusiat. Taakkua malittarineqarput. Atit nunaatii soorlu illoqarfiillutik oqarput havstandsbåd atorunnaartut ila Sisimiut. Taava uanga aamma umiartulaarnikuugama taavalu aamma angalaarneq nuannarigaara. Soorlu Imi Hiipsua taama Maniitsup eqqaaniittoq Kangerlussuatsiaq ila. Chris Christiansen tamakkua Huon Islandip ila. Uanga nuannarigaara imaanngilaq qallunaatuartut kisianni arlaannik taaguusersuineq una massakkut nutarterineq aallarteruttorpoq ila meerartagut inuiattut kalaallisut maani inunngortut naleqartilissagutsigit. Ima tamakku piffissanngunnginnerluni imaattoq naleqartillugit taaguutit. Aamma illoqarfinni soorlu Sisimiuni atersua. Paaraarsunik taaniartarpaa, taamaanngivittoq ila. Inunngorfigalugulu nalullugulu taama piniarsarisut utoqqaat immersuiniaraluartut akerlilersorlugit pisoqartarnera isumaqarpunga qaangiuttariaqartoq nuna namminiilissappat. Tassa taakkua kalaallit atii aterisitaat. Imatut aalajangigaasarput imaattoq. Kommunip killeqarfiata iluani. Nunaqarfiillu killeqarfiisa iluani taakkua kommuni oqaaseqarfigisarpai. Kisianni ataatsimut isigalugu kalaallit atii siulliunneqartussaallutik. Taamaalilluni aamma periarfissaavoq soorlu kommuni kissaatigisinnaallugu illoqarfimmi atit ippigineqarpata qanga atitoqaat nalunaarsorlugit allassimanissaat. Maannamut uanga malittarisakka malillugit Sisimiuni kommunip iluani tamakkuninnga takussutissaqarnera aaritsisigakku. Qujanaq. Qujanarlu, Maki. Aperisimagama saqqummiisinnaanersunga uani unnummi inunnguuseralugu oqaatsit pillugit ullorititami. Tassa ataatsimiissimavugut, ataatsimeeqattaarnitsinni suut saqqummiunneqarsinnaanersut qanoq, killilersimaarniarsimavarput oqaatsit taakkua salliutillugit oqaatsit qanoq oqallisissiarineqarsinnaanersut, sorpassuit pulaffigivagut ilinniartitaaneq, atuartitaaneq, inatsisit, kisianni oqaatsit taakkua pingaarnerutillugit unnummut oqallitsitsinissamik immaqaluunniit isumasioqatigiitsitsinissamik killiliiniarsimavugut. Tassanilu suut saqqummiunneqarsinnaanersut eqqartoratsigit uani pingaartissimavara soorlu inuiaqatigiinni aaqqissuussaanerput aammalu inuiaqatigiinni sullissinerput eqqarsaatigalugu oqaatsit atorneqartut. Inatsisip imminermini piulersup taassuma immaqaluunniit pilersinneqartup taassuma oqaatsitta nukittuallaatigisaanik naqissuserneqarput kalaallit oqaasii pingaarnertut inissisimasut. Taassumalu inatsisip nummer 7 2010-minngaanneersup suliffeqarfiit pisussaatippai qulit sinnerlugit sulisoqarunik oqaatsinik politikkeqassasut. Taassuma oqaatsinik politikkip qanoq iluseqarnera assigiinngissinnaaneralu ullumikkut maanga nerrivimmut ililaarumaarpara, tassa Qeqqata Kommuniata nittartagaani kikkunnilluunniit iserfigineqarsinnaasumik aanikuuara Qeqqata Kommuniani oqaatsinik politikki. Taava ullumikkut suliffigisanni suliffiga aperisimavara aamma suliffimma oqaatsinik politikkia saqqummiussinnaanerlugu. Taava taakkua sullissinermi oqaatsit atorneqartut tassa saaffiginnittoq oqaatsit atugai atorlugit saaffiginnittoq sullinneqassaaq. Taannalu ullumikkut aamma taama ingerlavoq. Taava sullissinermi oqaatsit atorneqartut apeqqutaalluni sullissivik suminngaanneersoq sullissiviup iluani aamma oqaatsinik qanoq atorneqartunik peqarpoq malitassaqarlunilu. Soorlu inimi suliffeqarfiup oqaasii tassaapput kalaallit aamma danskit oqaasii, taakkulu suliffiup iluanut avataanullu tunngasunut atorneqartussaapput. Taamatut allassimavoq. Tassa saaffiginnittup oqaasii aallaavigalugit sullinneqassaaq. Taava suliffeqarfeqarpoq aamma ullumikkut suli ilinniarsimassutsikkut kalaallinik ilinniarsimasunik immaqa killeqarsinnaasumik peqartunik, taassumalu suliffeqarfiup iluani paaseqatigiissaguni tamarmik qallunaat oqaasii allagarsornikkut atorneqarput. Aamma sullitat apeqqutaalluni suna saaffiginniffik aammalu sullissivik apeqqutaalluinnarluni isumaqatigiissusiorsimagunik isumaqatigiissut qallunaatuinnaq allagartiuneqarsinnaasarpoq, suli piupput. Taamaammat qanoruna inatsisip ullumikkut killiffitsinni sukannernerusinnaanera immaqa, immaqaluunniit qanoq naleqqussassavarput ullumikkumut. Aammalu uagut killiffitsinni qanoq naleqqussassavarput. Una Qeqqata Kommuniata oqaatsinut politikkia 2017-imi suliaavoq. Tassa nutaajusorujussuuvoq. Soorlu aamma inatsit nutaajusorujussuaq. Taamaammat suliffeqarfiit ilaatigut paasiniaaffigisimavakka soorlu Knud Rasmussen Højskolia paasiniaaffigisimavara oqaatsinut politikkeqarnersoq. Taassuma sulisup akisinnaanngilaanga peqarnerlutik. Kisianni taamaariarmat aperivara oqaatsit suut atorpisigit sullissinissinni. Tassa allat tamaasa assigalugit saaffiginnittut oqaasii pingaarnerutillugit sullissipput. Qallunaatuujuppat, tuluttuujuppat, kalaallisuuppat. Tassa inatsisip aammalu oqaatsinik politikkip suliffeqarfinnut piumasaqaatai imaak ullumikkut inissitaapput, ila mianersortumik aallartittoqarpoq, imaak taama oqaraanni ajunnginneruvoq, tassa neqeroorutigineqassammata oqaatsit ilinniarneqarsinnaaneri. Immaqaluunniit neqeroorutigineqassammata kulturip paasinninnerullu ilinniartitsissutigineqarsinnaanera. Piumasaqaataanngilaq. Kisiannili neqeroorutigineqarsinnaavoq. Neqeroorutaappat qassit taava neqeroorumik pissappat, taanna aamma paasiniarpara. Ullumikkut inimi sulisut 94 procenti kalaallisut oqaaseqarput, taanna nuannaarutissaavoq. Taava qallunaat ikittunnguupput, ikani allaffissuarmi taakkua ilaatigut nutaanik nutaartaqarput, nutaartaalu aperisimavakka INI-p oqaatsinut politikkia takusimaneraat tamarmik angerput. Neqeroorfigineqarsimanersut kalaallisut ilinniassallutik marluk akuersipput, pingajuata eqqaamanngilaa. Tassa ingerlanneqarpoq aamma neqeroorut saqqummiunneqartarpoq. Taamaammat neqeroorutaannaassavaa ullumikkumut killiffitsinni aammalu oqaatsit tammakariartortartut aammalu ineriartorneq eqqarsaatigalugu oqaatsit atorneqartut ullumikkumut killiffia eqqarsaatigalugu taamatut ingerlaannassaagut. Ila taamatut ingerlaannarutta qanormita kinguneqassava, immaqaluunniit sukaterisariaqarpugut. Sunaluunniit nassuiaatigissagutsigu aamma oqaatigissagutsigu, qamanngaanniit oqaatigerutsigu kimilluunniit paasineqarsinnaavugut oqaloqatigisatsinnik. Kisianni aamma oqaloqatigisatta minnerpaamik ilisimasariaqarpaa qanoq inooriaaseqartugut. Oqaatsitta assigiinngissutaat ugguuna immaqa ersersikkaanni imatut soorlu qallunaat qangaaniilli inooriaaseqarput uagutsinnut allaanerusumik. Qallunaat qanorluunniit oqarsinnaanerminnut periarfissaqarput, immaqaluunniit pisinnaatitaaffeqarput. Ila kinaagaluaruni, kinarsuugaluaruni qanoq oqaaseqarsinnaanera killeqanngilaq. Kisianni nuna allaminngaanniit maaniilluni, nunatsinniilluni, inooriaasitsinnik imatut annerusumik ilisimasaqarani oqassappat. Nammineq kulturiminik oqariartaatitik najoqqutaralugu imaassinnaavoq uagut annersikkaatigut. Pissutigalugu uagut taakkunatulli taanna atunnginnatsigu. Ila uagut qanoq mianersorneruvugut immaqa inuiaqatigiittut annersitsinissatsinnut. Oqaatiginiagara unaavoq soorlu qallunaatutaaginnarlugu ytringsfrihed taannaavoq. Taassuma killeqanngitsumik qanorluunniit oqarsinnaaneq atuutsippaa. Kisianni uagut inuiaqatigiittut imatut qanoq annersitsinissarput, annersinneqarnissarpullu mamaagisorujussuuarput. Inussiarnersorsuuvugut allaninngaanneersunik. Kisianni allaninngaanneersut imatut pissanngilaatigut taama tigusarpagut immaqa ajunngitsumik eqqarsaraluartut. Pisinnaatitaaffitsik inooriaasertillu atorlugu saqqummiigaluartut. Uagut paatsoorsinnaanerput tassaniippoq. Taamaammat oqaatsinut malitassap immaqaluunniit inatsisip kalaallit kulturianni oqariartaaseqarnerani inuiaqatigiinnullu tunngasunik ilisimatinneqarnissaminnik pisariaqartitsisut. Immaqa taanna piumasaqaatinngortariaqarpoq avataaniit tikittuni paasisariaqarpaatigut kikkuusugut, qanorlu paasinnittaaseqartugut, qanorlu inooriaaseqartugut. Tassa Maki imaattoq ileqqorsulermat immaqa tassunga killiinnarlunga oqallinnissaq qilanaaralugu aamma ukua nerriviup qaavanut iliumaarpakka, Qeqqata Kommuniata oqaatsinut politikkia, INI-p oqaatsinut politikkia, taavalu oqaatsinut politikki pillugu Inatsisartut inatsisaat. Taakkua takuneqarsinnaapput. Qujanarlu. Qujanaq. Au. Uanga naatsunnguussaaq aallaqqaammut qujanaq Makimut maanga qaaqqusinneranut ataatsimiittarneranut annerusumik peqataanngilanga ataasiaq peqataallatsiarpunga. Kisianni qaaqqusineranut qujanaq, Maligiami ataarpunga. 37 ukioqarpunga. Ukiullu 17-it nunani allani najugaqarnikuuvunga Kalaallit Nunaata avataani. Tassanilu maluginiakkakka aamma eqqaalaarumaarpakka. Kalaallisut oqaatsigut ilitsoqqussaralugit oqaaserinngilakka. imatut oqaatigalugu: Tallimaliisussaallunga, immiussussaallunga, Kalaallit Nunatsinnut nuunnikuuvugut USA-minngaanniit, taamanikkullu Amerikkarmiutuinnaq oqalullunga tikinnikuuvunga. Taava eqqaamaniakkanni meeraaninni kalaallisut oqaatsitta ilinniarneri maani Sisimiuni peroriartorninni pikkunarnikooqaaq, aamma meeqqat atuarfianni ilungersorlattaarnikooqaanga kalaallisut ilinniarlunga. Ilikkarpakka, aap, immaqa oqallorinnerpaanngikkaluarlunga, kisianni soraarummeeratta 13-erpunga. Qujanaq, ukiut kingulliit qulit Alaskami najugaqaqqammerpunga. Tassanilu naggueqatitta oqaasii inupiaat, yuppiit, chuppiit, assigiinngitsut aamma ilinniarsimavakka, kalaallinut, kalaallit oqaasiinut assingususaat soqutigalugit. Taakaniinnilu ukiut arfineq-marluk kingulliit aamma ilinniarsimavakka qaannioriaatsit assigiinngitsut Sibiriaminngaanniit, Alaskaminngaanniit, Canadaminngaanniit, Kalaallit Nunaanninngaanniit assigiinngitsut 46 taaguutaallu uku naggueqatitta oqaasii malillugit. Immaqa unnummut taakku eqqartunngikkaluarlugit, aamma quianartunik immaqa eqqartuilaarsinnaavunga, Sibiriamiut yuppiit oqaasiisa ilaat paasisinnaagakkit immannguaq, taamaallunga neriartoqqusaallunga, tassami oqallattaarput, aamma uanga oqallattaarpunga, paasisinnaavakka mamarsarpugut nerisaat mamartorujussuupput iluamik suliarujussuit. Taava tassani nerereerlunga arnaq akilerisara pisitakkaalaajaarami. Taava nerereerlunga oqarama: Mamaq, taava isersimasut tamarsuarmik nipaarukkamik. Taava uanga eqqarsarlunga qanormita isumaqartikkaat. Taava saninniittup imaalilaarlunga oqarfigivaanga Sibiriami yuppiit mamaq isumaqartippaat iviangiit. Taava akilinniittup arnap pisatakkaajaap isikkorluttorujussuugaminga. Kisiannili nassuiaattariaqarlugit mamaq kalaallisut qanoq isumaqartinneripput. Tassa ukiuni qulini kingullerni Alaskamiinninni Kalaallit Nunaannut annerusumik utertarsimanngilanga. Kisiannili uteraangama maluginiakkakka immaqa ukua kinguaariit kingulliit oqaatsitsinni atuisut qanoq oqaaseqalersimanerat maluginiarsimagakku, soorlu assersuutigalugu, aamma inersimasut allaat atulersimavaat, soorlu ornilluniuk imaanniartussaagunaraluartoq, imaanniartussaagaluartoq ornillugu, ila neriartoqqulluniuk imaluunniit neriartoqqullugu. Tamakkua immaqa ilissi malugisarsimassavasi. Qujanaq. Qanoq amittaramikku. Saqqummiisoqareermat tusarnaariat oqallitsinneqarput. Tassa eqimattakkaartillugit oqallinnissaat pilersaarutaareermat oqallinnerli taanna immiussaatiginngilarput. Taamaakkaluartorli aaqqissuisuneersoq Ulrik Lyberth Maki paasiniaavigaara tusarnaariat suut oqallisigisimaneraat. Eqimattakkaarluni taanna oqallinnissaq imatut iluatsivinngikkaluartoq, kisianni ataatsimut oqallinneq taanna iluatsitut immaqa oqaatigineqarsinnaavoq naak takkuttut amerlavallaanngikkaluartut, uani allanik pisoqaqattaarsimanera peqqutigineqarneruvoq. Kisianni eqqartorneqartut assigiinngitsorpassuupput, tassa meeqqerivininngaanniit tusagassiornermut tunngasut, taamatullu aamma inatsisiliornerup, inatsisiliat peqqutigalugit inuttut pisinnaatitaaffiit taakkua qanoq mattunneqartutut aamma oqaatigineqartut, soorlu danskit oqaasiinik sapersaateqaruit taava sunut sorpassuarnut aamma mattussaasutut inissinneqartarnerit aamma taanna eqqaaneqarpoq ilaatigut. Aamma oqallisigineqarluni qanoruna iliortoqartariaqartoq aammalu uani ilinniartitaanermut politikki, oqaatsitigut politikki taakkua imminnut assortuuttarnerit aamma eqqaaneqallattaarlutik. Taassuma saniatigut aamma ilinniartitsinermi oqaatsigut imaluunniit ilinniartitsisut ilinniartitsineq, oqaatsitsineq ilinniartitsinerminni ersarinnerusumik ilinniartinneqartariaqartut taanna aamma eqqartorneqarpoq. Uani oqaatsitta maannakkut killiffii eqqaassagaanni allaallumi aamma oqaatigineqarluni tusagassiuutit pingaarnerit ilaanni, immaqa sakkortusinnaagaluartoq oqaatigalugu angutinngitsoortoqarsimasussaagaluartoq mik aamma oqaaseqartoqarpoq. Taamatullu aamma suliffeqarfiit taaguutaat aammalu allagartalersuisarneri aamma eqqaaneqarlutik. Soorlu maani illoqarfitsinni, Sisimiuni. Suliffeqarfiit amerlasuut oqaatsigut atorlugit saqquminngillat kisianni nunat allamiut taaguutaat atorlugit saqquminerit aamma taakkua maluginiarneqarsimapput aammalu oqaatigineqarlutik. Taavalu aamma naqqiisarneq kukkusumik oqartoqarpat naqqiisarneq taanna naveersinertut tigunagu, paasinagu, taanna assut aamma kaammattuutigineqarpoq naqqinneqaraanni aap naveersinertut tusaanagu kisianni ajunngitsumik isumaqarluni naqqiinermik taamatut pineqarnissaq kissaatigineqarluni. Aamma eqqartorneqartut ilagaat angerlarsimaffimmi oqaatsit atorneqartut taavalu meeqqerivimmi, imaluunniit meeqqerivinni atuarfinnilu imaluunniit aamma ilinniarfinni atorneqartut taakkua imminnut ataqatigiissinnaannginnerit aamma eqqaaneqallatsiarlutik. Taakku oqaatsit ukiorpassuarni nunatsinni oqallisaajuarput soorluuna siuliini eqqaasatit pisortanut tunngatillugu oqaatsit atorneqartarnerat allagartalersuisarnerat allallu qangarsuarli eqqartorneqartuaraluartut kisianni ullumikkut suli aaqqivinneqarsimanngitsut. Unnuk taanna qanoq inuit oqarpat qaqugu aaqqiisoqassanersoq aperisoqarnerluni imaluunniit sooruna alloriaqqittoqarneq ajortoq? Taannartaa uani soorlu oqaatigisanni oqaatsinik politikki, imaluunniit inatsit, taavalu ilinniartitaanermut aamma politikki taakkunani imminnut atsertuunnerannut peqquteqarnerusoq aamma eqqaaneqarpoq. Aammali susoqannginneranik eqqartuisarneq taanna ilumoorpoq. Maannakkulli pissanganartuuvoq uaniilerami unnup naanerani inuusuttagut, inuusuttut peqataasut. Taakkua ilikkagaqarnerarput, paasisaqarnerarput. Taakkualu aamma qanoq suleriaaqqinnissaannut tunngatillugu tassani pissanganarpoq arlaannik maani Sisimiuni susoqarniarpami taava oqaatsit eqqartuerusaaginnarnagit taava arlaatigut iliuuseqarnissaanut immaqa aamma aqqutissioqataasinnaapput. Oqaatsit atorneqarneranni aamma saqqummiisunut tikillatsiarneqarput soorlu oqaaseqatigiinnik oqalunnermi ila eqqunngitsumik oqaluttoqartarnera imaluunniit kukkusumik oqaluttoqartarnera. Unnuk taanna saqqummiisoqartussagaluarpoq internetsimi inuit attaveqatigiittarfiini oqaatsinut tunngatillugu oqalliseriaatsinut sammisaqartumik kisianni taanna ajuusaarnaraluartumik pinngitsoorpoq aallartoqarsimanera pissutigalugu. Kisianni Facebooki assersuutigigutsigu tassani oqaatsigut atorneqartorujussuupput oqallinnermi aammalu immikkut quppersagaqarpoq ila kalaallisut oqaatsigut pillugit oqallittarfimmik. Qanoq maluginiarneqarnerpat tamakku ullutsinni taamak inuit takoriaannaatigisaannik soorlu oqaatsit qanoq atorneqarnerannik ersersitsisunik? Taanna Facebooki atorneqartoq tassami Facebooki pinngitsoorsinnaajunnaarnikuuarput aamma uggornaraluartumik taanna illit oqarputit saqqummiisussaagaluaq taanna ilaanngitsoormat. Maluginiarneqartarporli una oqaatigineqartoq aamma sumiorpaluutsit taavalu kukkulaartumik oqartoqarpat imaluunniit allattoqarpat kimmaanneq aamma tassani pilersartoq. Kiikkunukua ajunngitsumik oqaaseqarpat soorlu assersuutigiinnarlugu oqaatsigut g-ilerlugu imaluunniit oqaatsivut v-ilerlugu. Ila tamakkua aamma assortuutaasinnaaneri uani aamma eqqaallatsiarneqarput taava tassanngaanniit aamma immitsinnut aallaavigaluta pilissagutta tamakkuaqqat inissinniartariaqarpagut, taama sumiorpaluutsit aamma tassani pineqartariaqarlutik. Immaqa aamma assersuutigineqarsinnaapput avannaamiorpaluttut Soorlu ngu, nga, ngi, ila taakku atortarpaat uagut gi, gu, ga, ila. Suu, ilumuuipput tassa taakkua aamma maluginiarneqartorujussuupput, soorlu avannaani meeqqeriviup qanoruna atilerneqarsimanera aamma uaguulluni paatsuunganarsinnaavoq. Aamma tassa tamakkua sumiorpalutsit eqqartorneqarneranni qanoruna iliortariaqartugut aamma ataqqineqartariaqarput taakkua. Kisiannili oqaatsinut inatsimmi tassa oqaatigineqarpoq kitaamiut oqaasii ukua sumiorpalutsit pinnagit kitaamiut oqaasii taakkua atorneqartussaasut. Inuusuttut ullumikkut oqaloriaasiat malittarisartagarput allanngoriartortutullu oqaatiginiartagarput ingammik Facebooki assersuutigutsigu tassani amerlasoorpassuit attaveqaqatigiittarmata. Qanoq maluginiakkatit ippa illit nammineq, illit namminerpiaq inuusuttut oqaatsinik atuinerat ullumikkut qanoq inissisimava? Uanga maluginiartarpara una grammatikki tassa oqaasilerineq, imaluunniit oqaatsit sanaannik sammisaqarneq. Taanna tammariartortutut maluginiartarpara. Inuusuttut amerlasoorpassuit danskit grammatikkiat atorlugu oqaatsigut tassami oqalunniartarput uagut grammatikkerput atornagu. Soorlu assigiinngitsorpassuartigut saqqummertarpoq. Taamatullu aamma oqaatsit nunat allamiut oqaasiinik akuerinerujussuaq taanna aamma malunnartarluni. Taakkua ulluinnarsiutaapput nammineq oqaatsitsinni taaguuteqaraluarluta, akuerinerujussuaq malunnartorujussuuvoq. Taamatullu aamma tusagassiuutini pingaarnerpaami atorneqartartoq 4 minutsit. 4 minutsit iluani oqaluttoqareeraangat taava nipilersuummik akunniliisarneq. Aamma tassani taanna peqqutaanasoraara uani oqaatsinik atorsinnaasanik, oqaatsit amerlassusaat atorsinnaasat qumariartorneri, ikiliartorneri, taamatullu grammatikkip aamma allanngoriartorneranik kinguneqartumik aamma peqquteqarsinnaavoq. Taamatullu aamma Facebookimi allattoqaraangat oqaatsit naatsunnguit atorneqakkajuttarput amerlanernit aamma atuarneqarniassammata. Ukua titarnerpaalunnik allassimasartut immaqa amerlanerpaata qaangiinnartarpaat, eqianaqaaq ukua naatsunnguit atuarneq pitsaaneruvoq. Taamaasilluni oqaatsit aamma soorunami uumassuseqaramik taamatut oqaatigineqartarmata taakkua allanngorartuassapput. Kisiannili aamma taamatorujussuaq allanngussappata uanga isummanni aamma arlerinartoqarpoq. Unnuk taanna ilitsoqqussaralugu oqaatsit ulluat aaqqissuussinerummat kisianni aallarniagut ilaatigut oqaatigivat ulloq taanna kisiat aallaaviginagalu kisianni ukiut tamaasa isigalugu oqaatsit sammineqartarnissaannik aaqqissuussisarniarlusi qanoq aalajangerpisi unnuup taassuma ingerlanneqarnerata kingorna malitseqartussaammat aalajangivisi qaqugu sammisaqaqqinniarlusi? Ullulinngilagut suli kisianni tassa aaqqissueqataaniartut amerlasuut qujanartumik nalunaarput taavalu ulluni qaninnerni katersorniartussaavakka allat aamma tassami aaqqissueqataaniartut piffissami uani qanittumi aatsaat pisinnaalertussaammata. Kisianni pissanganassusigisorujussuuara aaqqissueqqinnissatsinnut taanna uanga siunnersuutigisussaagakku inuusuttunut samminerutillugu, inuusuttut qanoruna oqariartuuteqarniarpat, ukua eqqartukkagut immaqa uagut nalitsinninngaanneersut imaluunniit utoqqaanerulaartut taanna peqataaffigineqartoq. Nuannersorujussuuvoq aamma pissarsiffigineqarnerarpaat kisianni pissangassutigaara inuusuttut maannakkut aaqqissuisussat qanoq angusaqarumaarnersut. Tullissaanimut aaqqissuusseqqinnissamut qanoq kaammattuuteqarusuppit oqaatsigut illersorluarlugillu ataqqillugillu taakkua oqallisigineqartarneri ataavartumik piuassappat suut kaammattuutigerusuppit? Tassa peqataanerunissaq uani kikkut qanorluunniit aamma oqaaseqarsinnaatitaanerat ataqqilluinnarlugu. Tassa uani pivara ilaatigut oqaatsit immaqa tusarniissinnaasartut atorneqarsinnaagaluartoq kisianni angusaqarluarnissaq taanna pinerullugu. Taamatullu aamma oqaatsinik pikkorissavimminngaanniit akuuniarnerusunnerput tassuunartaatigut aamma takutikkusullugu oqaatsit ukua oqaatsigut soorunami aamma oqaatsit allat ataqqillugit. Taakku tassani ineriartorneq malinnaaffigalugu peqataanissarput assorujussuaq kissaatigigatsigu. Ulrik Lyberth Maki, qujanaq takkutilaarsinnaagavit. Uatta qujanarujussuaq.